we kanta ni sema tego mai na tulau. En buku ni songo namaki en singa bina ni kua na nandra mai wit waga tikori ki na turanga na tuni ao ki na tutu waga tuilau. Ko ngona kuni ngole dawa gai sema tiga mai en Facebook page na Viti FM ran na sarsar tiga mai kina karatalanga nando bo tiga mai en mataka bina ni kua na nongo sisi nila kemba. Ngona kene vola o es ndakuna. Mataniwa ia tobu re mai utongu ongo ni undondomo. Ni tirin ronrobo tu nambuda ni marao e tau doko. Au dakai andi wula kina e nano nei towo. Ni utangi da na eloka ni matani wono o sombo. Se wuti le ni sota se na kena I wola singa. Ndau tukuni na sugar and honey e na kena rui kamida. Isale maramayano na e samuni ume kambita ni nondaru weki laingori e ilewa au senga ni na kita. Kena iwola bivinge mosi me umbau sereka. O nonguyano me kera o sana mai weka libinga e na weka. Na salu sisi somo me umbau taumbena ni ndondomongo sa wako wagandua kila kemba. Na sui mai se rengo me sana mai se mati. Au lomana mai mboto ni utongo ni soli mai langi. Na nongo I buke anga e na veitamba embaki. Nongo I tutubi solo e nongo I saki. Sa mai kandretu endai ka sa tumbulevo. Wowo en rau au kata me nongo wuni kau ni wagadengo. Au na sulia tunga ki andrena na kena I rengo ni lutu kina na marao ongori me kena tengo. Ndau langa tu na isa na yatu lau e awandina. Au tiloma kina nugueli ni nomu nrendre na idhambe ni singa. Au tawa ririko ni usana saini mati oti tukina. Meda ia fika nga to make it true, my dear. Meuna tebuka yani na uto ni nongu I tukuni. Ni umosita na nongu nrua ni ndondomu ni mbuki. O nongu leo endelaina moli ena sereki le ni nonabuli. E totondi na mayalongo ni ndarudiri ena lasawoni. O boso tendrendre ni alongo sa muloraka. E kani atengu ni ndarubendo moni nandela ni lasa. Ni ndarundo I waka I tau tiki nangori ndarungwela dawa. Ko mengu wai e wanuan rawisinga wengauna ni undau karamada. Sambo nandaru sota I singa saranga ni namaki. Ni tarai dhake na kena yavo e na vila samaki. En rebeke na sasanga ni ndaru sa vevi na kati. A wakati ko kena monongu sui ni sarisari. Mwana ilako ki suba e katali taki. E kami idha ngai maleka na nandaru vila samaki. E bakanga I sota na makeneta. Ni usamboletu nga na kambi. Me rua na madhawa au segatale ni ngai veiwali. Wewosa I lutu mai ngusungu mo karona ni udawuta. Mo ngwile dawi koea na kengo I karua. Ni usamboletu me nomu I tata ni mboka. Me nomu I tokani ni tayambe voli e na mbonge vula. Waka matata taki manda na sui ni sirengu sombo au laweta. Ni semalini nongu sote au na waka maringeta. Au waga tila usaka ki nona e wusa o wani rewa. E lewe ni toka o naiwi e lomai tumbao mai la kemba. Nona I kana de au kusima ve miniti. Ni nona kau waga turanga ongori leina iwi. Ndole ki kena na seni kau mboi awa na seni lili. O yau ngā vei kondalamani mendaro ve kamiti. Au tomana na kena dori na uto ni salu. Wani sudo selinga ni vei rongo kina nomu kora ni vaso. Mana atu lau endomoni leko wanoa watu. Na maa oli kamida vei au ngai wana navu. Kona ndau karoni ka wakandemeni vei au. Ni usa saini mati au titu kina atu lau. Au sambolea na ngalawa na ua kena vei au. Meu dhambe mbula e nomu ni mbaravi meu sana ngai marao. Na masubuni e dhambo I veisinga mendaru na kalongata. Ni nraki dhatu na wanoa senda unraki binaka. Me dhangindono tu na wanga nindondomo nindaru sokota bata. Ulu watu ndeyo chiso me na kawetani taka. O sana laki rosi ni lomai nungu maramayano. Au na karoni eko e na vinga una au na tunga e samu. Se ndre dhawa e na senga ninga I veisa o nalamango ni o mate da tunga na kamida ni matamu. Doki saka na idodho ni ndondomo e na nungu sama I sereka. Lalama sabuka taki tu yani e na senda. Ngoa usanga indina saranga never say never. Mode nungu salu na nungu sisi ni la kemba.
Abe kemni na ndo wada tiko mai na nandaru serikali na maki mai dingo mi roti ko na kena yawa ena matake o bina keniko. So wani ni bina kelevo. Bina wale betal ngana dikita kato na VTFM. Email tanga mai na serikali maria@vtfm.com.fj. Kako ni ngule dava. Ngay sa matal tinga mai ena namani sal ni kakamuraki na